Hello dol rok, bahai tongmai? Kha khaio kaham no tongmai na hinwi. Tini no bagwi video twi phika ang teacher versus student mwsamani. Student no teacher bahai khe phwrwng, obo kisa nai naidi. Kusu hit khe phwrwng bwlasa bon teacher rok borokno hit hit khe phwrwngo hai se. Pura 100 to 200 mannai borokni subject rogo, exam time o rogo hwnkhe pura hit hit khe phwrwngo. Taibo tongo dol rok, nokno phunukano ang. Ei, ei, bal tom romsa nwng borokni obo. Hadar put, gyan kwrwi Bangali jat. Kisa phwrwngjakya nwng. Hai nijini student rokno obo rom tong. Pura akol kwrwi da. Bini yak sinai khe dol rok, yak, yak borok thang bini. Pura gyan kwrwi je romjak tongnai khe pura hamjak, aram manjak sukana. Yango je romnai bo pura heaven o soikha hai se dol rok. Pura tongna chana jaga kwrwi kha borokni bagwi hai se dol rok. Mar mar khe wngjak sukha borok tini. Bini rom man jaga se nai gari borok rom dol rok. Pal gyan kwrwi teacher le pura akol kwrwi hai wng sukha bole. Pura gana tongkhe bono pura sikha ri rikha mo hai se dol rok. Hinkhe tini ni bagwi aswkno dol rok. Hinkhe norokni bagwi request kaisa. O ani kwtal account obo, please norok subscribe khaidi tei share khaidi, comment khaidi dol rok. Ano teibo support riwi tongdi. Next time o norokni bagwi teibo kaham kaham video thunani bagwi aswkno.